Engka metto tu tau, namo anakna nassekkeke to. Wih, engka maderri kasi anak-anak aga naseng. Mama, oppo. Mama, ula-ula. Aga naseng. Anana aga, ye. Elek-kelek bisikoi. Matu gola-gola, matu garoppo siro. We, Fuang Allah Ta'ala, Bo. Engkalingaka madecenna. Akko de' metto gaga kasi wedding talengngi anakta, ajja mo tamacai. Tacalowoi. Coba gare takkalarafangeng aleta ri wettutta beccu. Magai kira-kira pappineddita Bapak Ibu? Narekko engka mua taita dui'na tomatoatta, tapi nassekkekekki. Magai kira-kira pappineddita? Aro? Sukkuruki Bapak Ibu engka mua idi anakta. Wedding millau pangelli garoppo, maga manekesi tau e saisa, melo to engka anakna tapi de gaga. Ingat Bapak Ibu, engka tu nengka seddi wettu, Mbo. Melo mopi mitai anakta tapi de'ni gaga ki libo'na tanae. Sukkuru mokki narekko engka mopi anakta ki bolata. Baja sangadie Bapak Ibu, melo mopi mitai manre garoppo anakta tapi wedding jaji nasalaini. Jokka toni kasi nasappareng alena. Lo taga maneng agagae. Masa kasi pangelli garoppo bawa de talengngi. Tapi narekko de metto pale gaga tacalowo Bapak Ibu makkeda sabbaraki dina. Engka motu seddi wettu nawellingekki. Aro? Subhanallah. Messaba mua tu kasi ananae Bapak Ibu. Bahkan yang paling penting yang ingin saya sampaikan Bapak Ibu, narekko engka dua tellu anakta, aja lalo na engka passilengengi anakna. Nasaba kadangkala engka kasi anak-anak ipassilengeng tongeng akki tomatoanna. Bahkan kadangkala engka anak-anak kasi terri tengnga benni. Aga napuada, "Ma, maga je kasi kakaku mi tuli ijokkai. Namotu kasi de gaga wedding uponcingekki, taselle-celle mokka." Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang saya hormati Bapak Kepala Kantor Urusan Agama yang sempat hadir pada malam ini atau yang mewakili beliau. Yang saya hormati Bapak Babinsa yang sempat hadir pada malam ini. Yang saya hormati Bapak Lurah yang sempat hadir pada malam ini. Yang saya hormati Bapak Camat atau yang mewakili beliau yang sempat hadir pada malam ini. Yang saya hormati tokoh agama, tokoh masyarakat, tokoh pendidik, tokoh wanita yang sempat hadir pada malam ini. Yang saya hormati semua bapak-bapak dan ibu-ibu yang sempat hadir. Tennapodo Bapak Ibu, ri engkata hadere iye wennie mancaji saba nassabari pada ilolongeng syafaatna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullah wal yaumil akhir ila akhir ayah wa surah. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasulun nabiyul karim wa nahnu ala dzalika minasy syahidina wasy syakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Ibu, alhamdulillah. Iyatu saisanna padatta rupa tau. Narekko itanai, Makkeda tegae sikira-kira tapitte, engka iyanaritu wija-wijatta, tapi de' tasogi. Engkaki sogi, tallangga-langga, tapi de'gaga wijatta. Maka saya yakin dan percaya, engka mua kapang pitte'i makkeda taroni ge gaga anakku, yang penting sogi mokka. Tapi lebbi megami kapang makkeda, taroni de' usogi tallangga-langga, akko engka mua wijakku. Betul? Karena iyatu yasengnge wija-wija, Bapak Ibu, adalah salah satu harta yang paling berharga. Aga bottinna, Pak? Makkeda iyatu sitongeng-tongenna seddi anak-anak adalah harta yang paling berharga. Biasa lanre engka tau maitta de' nasiruntu iyanaritu keluargana, iyarega anggotana. Anggaplah misalnya, engkai pole massompe akki Kalimantan. Nappasi siruntu iyanaritu anggotana. Aga maderri langsung nakkutanang anggotae, "Eh, siagani tu wija? Siagani tu anakta?" De' to tu kapang gaga tau pura makkutana makkedai, "Siagani tu otota?" Ero? Tapi ingat, Bapak Ibu. Ibu, tongessa makkeda yang namanya anak-anak itu adalah harta yang sangat berharga. Tapi biasa kasi engka tomatoa, engkai iyanaritu tetti wai matanna, engkai iyatu maderri messa babua gara-gara anakna paterri-terriwi. Ibu, kira-kira, Bu, tegae talebbireng? Idi napaterri wijatta, tapi idi paterriwi. Iyarega idi paterriwi. Iya tega. Kadangkala kan engka, aga senna, tomatoa, samanna iyanaritu macai akkilakkainna, ibu-ibu maderri engka macai kilakkainna, narekko iyaro lakkainna nabarasai anakna. Biasa kan engka ibu-ibu, beh, newa tongeng mallotteng, bahkan maderri engka tau mallabine, engka mani anakna namappangewang lanre. Magai? Nasaba engka ceddi bapa macai narekko sakke kedona anakna, tapi engka to tu maderri ibu-ibu, tapi detto gaga ibu-ibu koe he, koromi mabela. Aga naseng? "Oi, aja mucalle anakku." Samanna melo maneng naturusi aga napuelo iyanaritu anakna. Padahal ingat, Bapak Ibu, de to tu nasala sebenarna iyaro lakkaitta, narekko salai anakta, nananoko, bahkan kadangkala nacalla anakta, nasaba adecengenna moto. Lebbi remmi ipaterri ananae nasaba melo ipattuju daripada maloppopi matu idi napaterri nasaba engkaki turusi manengi elona. Betul? Bahkan yang paling parah, narekko engka anak-anak, nenena parakaiwi. Nasaba biasa tongeng tu engka nenek-nenek, namo sala ohona, nafodattoi tu matoanna. Magai mupeddiri oppoku. Ai, bahkan kadangkala engka nenek nalebbireng mani kapang oppona daripada anakna. Aro? Bahkan engka seddi curita, tennapodo de to nacocok, iyarega de to natongeng. Magai? Makkedai oppona, "Nenek, de umelo jokka massikola." "Magai, Nak?" "Maja lanre gurukku. Napojiki nacalla." Aga naseng nenek, "Iyo pale, Nak, aja mujokka. Iya metto iyaro gurummu laja sipa." Bae, tappa nakkada-kadai mani gurunna, de to nakkutana yolo makkeda maga memangngi namaja gurummu. Ternyata anakna metto, oppona yantu sala-sala. Nappai iyanaritu yale tugas akkigurunna macaini. Akko de tamelo iyanaritu yale tugas ada memeng na tamassikola. Akko de tamelo ifangngajaringeng oppota, idi tona passikolai. Afa engka memeng hatu tomatoa nenek-nenek macai ko inokokengngi anakna oppona. Tapi alhamdulillah, iyaro tau ekko he akkisawitto de to gaga makkorombo. Wih, masya Allah. Alhamdulillah. Thala'al badru alaina min thaniyatil wada', wajaba syukru ma da'a. Alhamdulillah, wih, masya Allah. Sumange'na je sedding Bapak Ibu di, narekko engka kianaritu massalawa'ki Nabitta, engka kianaritu maddeppu-deppungekki masiji'e, samanna sedding yallufai maneng inrengnge ku pura waja. Tapi, Ibu, Ibu, iyaro biasa ko to mammauli akki kampotta, tassiaga menne napoji? Tassijang? 2 jang? Baik. Aja yolo. Wita yolo jang. Oh iya. Kamma kokkoe naliwenni sitengana asera, berarti engkana 10 menne. Nasaba perjalanakku pole Sengkang 2 jam setengah. Sala-salai kapa, Bu, narekko lebbi maittaka ko lalengnge daripada ceramaku. Jaji nasaba engka millau onna 2 jang, taro tette 2 pi pale ifaffisaui. Ade, aja mota massimang yolo, engka ammana tappa makkeda, tarona pale massimang yolo, iya Ustaz. Intinya adalah, akko iya pribadiku, Bapak Ibu, akka assala cauni wita iyaro tauwe, upappiso toni tu, nasaba matanrang moto tu ko cauni tauwe, maderi mappakkatelluni timunna. Hadirin yang insya Allah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oke, tarri pale wattamai iyanaritu inti ceramah pada malam ini. Jaji iya tu onna depa wattamai, Bapak Ibu. Oh, tasengammani makkeda macceramah na onna depa tu. Nappa iyaro pengantar. Iyatu kilalenna haddese'na Nabitta, Bapak Ibu, aga naseng iyanaritu Nabitta. Inna min khiyarikum ahsanakum akhlaqa. Iyatu tau kaminang makessingnge akkifallawangetta tu mennang, iyanaritu tau kaminang makessingnge ampena. Jaji, iyatu tau kaminang makessingnge, Bapak Ibu, tennia makkeda tau kaminang sogi'e. Nasaba agatona asenna sogi tauwe, tapi maja ampena. Gangkanna asogirenna natiwi mancaji kesombongan. Tennia to makkeda iyatu kaminang makessingnge akki idi tu mennang, iyanaritu tau kaminang cantik'e. Nasaba biasa engka iyanaritu tau tongessa cantik, tapi liwe' to cafilana timunna. Mesa engka koe bapak-bapak makkeda, "Nala deceng Ustaz, iyatu tau hau, takkala nengkalinga beneku, apa engka tongo hatu makkunrai namo matinro mannenna to." Tapi alhamdulillah, makessing maneng koe. Tapi iyatu Nabitta, Bapak Ibu, memang liwe' kessinna. Gangkanna engka nengka seddi wettu, Bapak Ibu, itanai iyanaritu benena Nabitta itellae Siti Aisyah. Makkutanai sahaba'e, aga naseng akki Siti Aisyah, "Eh, Aisyah, maga metto iyaro ampena Nabitta?" Aga naseng, Pak, iyanaritu Aisyah itanai makkeda maga ampena Nabitta. Iyatu naseng ampena Nabitta, ka'anna khuluquhul Qur'an. Pada tu naseng iyanaritu akorangnge. Jaji, iyatu Nabitta naseng benena pada iyatu akorangnge. Jaji, maga mettoni iyaro sebenarna kessinna, Bapak Ibu. Nah, siapa tahu engka iyatu mappikkiriki lalenna atinna makkeda, "Jaji, Ustaz, iyaro Nabitta de' mettona gaga benci ga? Nasaba liwe'ni kessinna ampena." Ternyata, Bapak Ibu, menurut sejarah, mega mopa iyanaritu benciwi Nabitta. Aga bottinna? Berulang-ulang kali terjadi perang pada zaman Rasulullah. Salah satu target kafir Quraisy iyanaritu melo nauno Nabitta. Berarti ibencimi tu Nabitta na melo iuno. Jaji akkoeni weddikki mala aggurung, Bapak Ibu, makkeda namototu maga kessitta, tidak mungkin makkeda de' tongeng nagaga benciki. Ibu, Ibu, makanya, Bu, ajja mua tamessa babua, narekko engka majajja ati akki idi, itu bukan berarti Anda tidak baik. Nasaba nayakia makko mettoni ero konsepna linoe, tidak mungkin napoji manekki tauwe, betul? Ibu, Ibu, ajja'na je tamabela mappikkiri. Narekko engka iyanaritu tau manontong paggolo, nah, uranei biasa. Biasa lanreka iya herang. Aga naseng saisa ponontong paggolo'e? Dongo'na naseng iyaro. Nomor punggung 8. Magi waseng de' naoporo'i akki nomor punggung 10. Seandaina naoporo'i, tamani. Padahal belum tentu narekko alena maggolo naulle moto mangngoporo. Aro, ite garehe. Maccalanre tu tauwe mabbicara narekko lo bawang manguja. Maccalanre tu tauwe saisa, najello tauwe makkeda japa iyaro. Padahal belum tentu alena lebbi makessing. Betul? Makanya, iyatona tu, Pak, namakkeda anre gurutta, ajja lalo tapoji kajella-jello. Magai, coba gare taita pajjello'ta, Bapak Ibu. Akko engka tau tajello, ja'fa iyaro. Ha, to, majjello misalnya. Ja'fa iyaro, siaga lao seddi. Tapi siaga lesu ko idi, seddi, dua, tellu, salah sedde genne eppa. Berarti narekko tauwe maja, lebbi pajata idi. Jaji ancang tuli meloki manguja kamase pada itangnga alewe, iyatona tu gunanna na engka cemming akki bolata, pada tatangnga aleta makkeda engka memang niga makessing. Jangan sampai tauwe tauja na idi lebbi maja. Jangan sampai tauwe tacurita na lebbi mega mijata. Wuh, mau tallala. Tapi makko memenni tu, Bu. Makko memenni tu tauwe saisa. We, ajja'na jetta mabela, Bapak Ibu. Engkani bawang tauwe mappigau. Coba-cobani narekko engka tau koe merasa makkeda, "Iya, de' nengkaka nacurita tauwe." Coba-cobani mappigau. Mappabottikki misalnya, massunnakki misalnya, maakikaki misalnya, yakin dan percaya engkana tu nacuritakki tauwe. Lebbi si dagitta, maderri engka si mette aga naseng, pekke carana de' nalebbi daginna, nanasobbu yawana rusbanna. Aro? Cappu si matu dagingnge, nasaba malaboki, aga si naseng, lo to mappigau, na de'ga naulle melli, namo daging de' to gaga. Pekkogi carana lo genne daginna tauwe, na idi mopa pikkatellu ki lesu bola, pikkatellu toki maddokko. Alasanna lesu cemme yolo, padahal engka nana. Alasan yang kedua, lesu gareki bolana nasaba lo inolli lakkainna jokka manre, padahal engka memang nakalena. Soro sikola anakna, jokka sigare nolli anakna, padahal engka sini. Nappa alena mato curita tauwe. Detto gaga makkorokko. Tongeng mua. Coba gare loka sappai. Matanratu engka tau narekko napura maddokko ko bolana. Maderri tu tappa mpellung matanna. Hadirin, insyaallah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akkoe toni weddikki mala aggurung, Bapak Ibu, makkeda tidak ada manusia yang sempurna di dunia ini, karena napau metto Nabitta, "Al insanu fi mahallil khata'i wan nisyan." Manusia itu tidak luput dari kesalahan dan kehilafan. Betul? Alhamdulillah. Selanjutnya, engka nengka seddi wettu, Bapak Ibu, itanai iyanaritu Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akki seddie sahabat. Makkedai seddie sahabat, "E surona Puang Allah Ta'ala, magai waseng iyaro idi engkani iyanaritu maksum." Aga yaseng maksum, Bapak Ibu? Iyanaritu tau iya dampengeng dosana, iya furallaloe sibawa iya meloe pole. Jaji iyatu Nabitta maksum, iya dampengeng mettoni dosana iya labe'e sibawa engkae melo pole. Makanya makkutana seddi sahabat, aga naseng, "E surona Puang Allah Ta'ala, magai waseng engka mopi matinulu massuppajang, matinulu mappuasa sunnah, padahal mannessani idi tau yaddampengekki?" Aga jawabanna iyanaritu Nabitta, Bapak Ibu? Makkedai Nabitta, "De'ga namakessing naseng narekko engkaka termasuk tau sukkuru." Masya Allah. Jaji iyatu sebenarna, Bapak Ibu, narekko engkaki beribadah, termasuk salah satu bentuk kesyukuran kita kepada Allah. Nasaba magai egangenna pappinyameng nalekki Puang Allah Ta'ala. Ebo. Ebo. Tapi aga kajajiang makkokkoe, Bapak Ibu? Mega lanre tau de' nasukkuru ki Puang Allah Ta'ala. Aga passabarenna? Pertama, passabarenna namega tau makkokkoe de' nasukkuru ki Puang Allah Ta'ala, gara-gara iyapa nasengngi wedding sukkuru alena, narekko aga nalolongeng bali bolana, iyatopa nalolongeng. Contoh, engka bali bolana, engka anakna. Iyaro anakna bali bolana mendaftar i polisi, takko lolos. Biasa engka tau nasaba mancaji polisi anakna bali bolana, iyatopa naseng manyameng nyawana, iyatopa naseng nawedding sukkuru alena, narekko engka anakna namancaji polisi to pada bali bolana. Padahal ingat, tidak mungkin kamase aga nalolongeng bali bolata, iyato ilolongeng. Tidak mungkin mancaji lurai bali bolata, naloki mancaji lura to. Nasaba tidak mungkin mancaji lura manekki seddi kampong. YGJ. Pekkogini kira-kira? Narekko iyaro bali bolata mawatang metto tau lari anakna, wajar dong wedding mancaji polisi, sementara anakta mawatammi maggattung lamming. Pekki carana wedding mancaji polisi? Tidak mungkin. Ebo. Ebo. Perhatikan kacedde supaya hilang itu rasa iri dan dengki kepada tetangga. Nasaba biasa ko Sengkang, kadangkala engka tau, aga senna, majajja atiki bali bolana, koe, detto gaga kipinrang makkuaro. Detto gaga. Tega taunna? De gaga hadere. Oh, de gaga hadere. Coba, coba perhatikan. Ebo. Puraki ga mita bale? Pura. Serius ka? Ebo. Puraki ga mita bale? Oh, oke. Idi, puraki ga mita manu'-manu', Bu? Pura, pura. Coba perhatikan, coba perhatikan. Aga kelebihanna manu'-manu'e sibawa kelebihanna balewe? Kelebihanna balewe, Pak, naulle nange ki lalenna waide. Iya mettoro kelebihanna alena. Sementara manu'-manu', aga kelebihanna? Naulle luttu. Tapi ingat, uppanna iyaro onna balewe, iyatopa nasengngi wedding sukkuru alena. Narekko naulle luttu pada manu'-manu'e, maka yakin dan percaya, lettu mate iye balewe, tidak mungkin akan bahagia. Magai, tennia metto iyaro kelebihan iyalengngiki Puang Allah Ta'ala. Makkoto sebalikna, uppanna iyaro manu'-manu'e, iyapa nasengngi wedding sukkuru alena, narekko naulle nangeki lalenna waide pada balewe, maka yakin dan percaya sampai kiamat pun datang, tidak mungkin seekor burung akan bahagia, karena itu memang bukan kelebihan yang diberikan oleh Allah. Makkotoni idi yasengnge tau, Pak. Narekko engkaki mancaji petani, ajja'na tamelo to makkeda harus toki mancaji P3K. Harus to mancaji pegawai. Magai, sukkuru mokki idi mancaji petani. De'to gaga parentaki. Tasengammani tu tauwe mancaji botikoko. Engka to gajinna tapi iparentaki ri hadang. Ara? Tapi makkoto P3K e pegawewe, sukkuruki nasaba mega mua tau mancaji, melo mancaji P3K, tapi de' naullei. Ara? Jadi, pada isukkuruki aleta, tapi jangan cemburu dengan apa yang dimiliki orang lain. Engka siki mancaji paddangkang, makkios-kios bali bolata, ajjana makkeda, berhasil i bali bolata mancaji pakkios-kios, tappa lo toki mebbu wanter, ajja mua, nasaba jekke ammana, tennia tosi koro idi dalleta kamase. YGJ. Manyameng totu narekko inikmati bawang ale. Ibu. Oh, Ibu. Ingat, Ibu. Salah satu tujuan kita, salah satu tujuan kita adalah bagaimana supaya kita bisa bahagia. Kebahagiaan itu tidak harus sama dengan apa yang dilakukan oleh orang lain. Mega cara. Pak, de'ga kira-kira tabahagia kamase? Narekko sekali-kali purai massanggara beneta ele'-kele', Nappa engkani tatangnga-tangnga beneta. Tappa mette beneta, Pak. Makkeda, "Bafana, magi ro riolo di iya tapubene?" Wih, bahagia motoki arwasenna. Hi, tappa mette toni lakkaitta, Ibu. Afa idi mettoje upoji, sayang. Masya Allah. Ara, Masya Allah. Jadi tidak harus, Pak, makkeda agi narasakan tauwe, iya topa harus yola nappa weddikki bahagia. Bahkan, Ebo, Webo, engkalingaka madeceng di, Bu, supaya engkaki manyameng pappinedditta. Ceddi na conto bawang. Massalawa'ni tauwe radio e ki masiji e narekko labu kessoi. Assalatu wassalamu alaik ya Rasulullah. Tappa taolli'ni beneta misalnya, Pak. Sayang, mai tajokka masiji. Wih, nalani motoro'na bapak. Enre'ni sayang. Menre toni beneta, Pak. Masya Allah. Bukankah itu satu kebahagiaan? Aduh. Masya Allah. Puraki mappangngewang ele'-kele' lohoro, tappa labu kesso sigande'-gandekki, puraki massuppajangki masiji e, ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Pura mabbara sallang, "Assalamualaikum warahmatullah." Winna, eloki lesu bolata, majjama-jama ki olo siwa, "Taddampengekka di, Pak, salaka tu onna." Oh. Tappa takaddaoni beneta, Pak. De marigaga ndi. Masya Allah. Itu betapa bahagianya. Ih, Masya Allah. Mage, taddenne jadi. Oke. Ro? Masya Allah. Makanya dari itu, ajja'na Bapak Ibu, tamelo cemburuki tauwe. Makkeda engka-engkana nalolongeng tauwe harus toki, aga senna harus to yappunnai? Ndak harus, Bapak Ibu. Mari kita cari kebahagiaan masing-masing. Alhamdulillah. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu. Sallallahu ala. Sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah. Yang kedua. Nappa tu yang kedua? Na 10 pulo ufassadia. Yang kedua. Aga passabarenna makkokkoe, Bapak Ibu? Namega tau de' nasukkuru. Nasaba ternyata narekko irita keadaangnge, kadang engka padatta rupa tau, iya panasengi dalle, narekko dui, narekko waramparang, narekko jabatan. Iye bawang tellue. Ternyata, Bapak Ibu, namotu sebenarnya kesehatan adalah rezeki yang luar biasa sebenarnya. De' tateppe, coba gare, coba gare, lokka pancing otakta. Ibu. Perhatikan, perhatikan. Anggaplah iye dui. Tenniapo. Anggaplah. Anggaplah iye dui 100 juta. Ya. Ini bisa saja menjadi milik bapak-bapak dan ibu-ibu. Wedding tappunnai iye dui e, tapi tatukar i ceddi batu matatta. Melo moki? Aro? Akkoini Bapak Ibu weddikki sadar makkeda ternyata yang namanya uang itu tidak ada nilainya dibandingkan dengan kesehatan. Nah, yakia aga kajajiang, Bapak Ibu? Kadang saisa padatta rupa tau. Iya mani nasadar makkeda maladde pale yapparelluang yasengnge kesehatan narekko engkani leu akki rumah sakit. Narekko engkani ki rumah sakit, kadangkala aga naseng tau malasae. Wih, bicanna wedding iwaja-waja. Tarik iwaja. Aro. Aga pitta malasana. Ri wettutta madisi-disi samanna de' tatalinge. Bahkan kadangkala engka padatta rupa tau. Nappai subu-subu nasalaini bolana. Iya mani nalesuki bolana paimeng tengnga benni mani. Tanpa dia memikirkan kesehatan. Aro? Taddampengekka, Bapak Ibu. Makkeda ammani, sapparenna linoe, Ustaz, cocokni Bapak Ibu, upattongekki sapparenna linoe, tapi talemmotoi istirahat aleta. Jekke amma nakamase, sibukki mappaddeppungeng, mappaddeppungeng, sisenna maddeppungeng si tappa engkani tasalai, sapuri pale'ni. Makanya kadangkala saya katakan, Bapak Ibu, de' marigaga tabbu aleta untuk mappaddeppungeng waramparang, tapi imbangi dengan ibadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jekke amma nakamase, Berlantai tiga ni bolata, tapi samanna de' nengkaki irita bulu matatta ki masiji'e. Iyaga yaseng tau sogi? Taparajangekka dampeng. Engka ammani manynyameng-nyameng ko lino, tapi manrasa-rasaki akki ahera. Engka ammana makkeda, "Tappaliwe' paje ustaz e, niga pale melo siparingngerang narekko tennia pada idi?" Betul? Iyena je yang jadi masalah. Kadangkala narekko ipallempurengngi saisa padatta rufa tau, aga naseng, "Ajja'na yolli paimeng iyaro ustaz e, malempu lanre timunna, napoji massinggung." Nasisenna isinggung lagi, de' mopa naberubah. Pada motoi laona maderrika makkeda, "Iyatu ustaz e kurang lebbi polisi e." Magai polisi e? Narekko natilangi ra'ya' e, aga naseng saisa ra'ya' e, saisa tomi de'na e maneng. Polisi e, apa mani macawe' si malleppe' tauwe, jaji mattila-tilasi, de'si kapang gaga duina. Padahal tidak mungkin natilakki narekko lengkap agagatta. Magami na engkai massiping polisi e, nasaba jekke ammana, engka otoi innaumi, motoro innaumi, idi moto inonnongi kamase. Makko moto iyanaritu ustaz e, narekko napalettukekki deceng, deceng rialeta tomi tu, nasaba engka tongeng je padatta rufa tau aga naseng. Ja'pa iyaro ustaz e, akko iko tu mappigau deceng, iko moto tu lolong, cocok ni silussureng. Niga pale melo siparingngerang narekko tennia pada idi. Sedangkan iparingngeraki na belum tentu kita linga. Na siseng, de' metona tu gaga. Betul? Iya, subhanallah. Bahkan kadangkala engka tu tau to, yolli iki bali bolana, tajokka mammauli akki masjid Al-Buruj, aga naseng, paling tello mi tu musappa. Monri pi tu sebenarna. Akko engka pale ilolongeng, alhamdulillah. Akko de' gaga, de' mancaji masalah, betul? Iya, aja tapermasalahkan nasaba tanja-tanja'na namo ustaz, de' tu gaga tawana tu. Nasaba nappanna sedding engka maulid de' gaga tello. Maulid ga iya tau Isra Mi'raj? Alhamdulillah. Iya, subhanallah. Yang ketiga. Taruh iperi-peri cedde. Apana? 40 na tu menne? Tepa. De' to, Pak? Oh, de' to na tette asera. De', pekki carana na, jam masolanya, ro? Yang ketiga. Bu. Bu. Yang ketiga, Pak. Magai makkokkoe na mega tau de' nasukkuru ki Puang Allah Ta'ala. Nasaba seakan-akan saisa padatta rupa tau, samanna naanggap makkeda aga nappunnai alena tongeng punnaiwi agagae. Padahal ingat, apa yang kita miliki, semua itu hanyalah titipan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Cepat atau lambat, pasti kita akan tinggalkan. Betul? Makanya, terus terang, Bapak Ibu, ya, siolokka makkokkoe donatur utama daripada masjid ini, Al-Buruj, iya metto iyaro tappa ufaonna makkeda tennafodo sehat-sehatki, Pak. Magai, Bapak Ibu? Sukkuruki narekko engka tau sogi na melo mua nangerang iyanaritu agamana Puang Allah Ta'ala. Ibu, kan iyatu sebenarna pura narampe Nabitta ki lalenna haddese'na, aga naseng? "Yatba'ul mayyita salasatun, fayarji'u tsnani wa yabqa ma'ahu wahidun. Fayarji'u ahluhu wa maluhu wa yabqa amaluhu." Narekko engka iyatu tau mate, tellu mantara ilaoki kuburu'na. Ceddi, keluargana. Jaji narekko iyaro beneta, Pak, mateki misalnya, nantaraki beneta. Iyarega idi mate, Ibu, nantaraki lakkaitta, ko tomopi lakkaitta. Tapi ingat, fayarji'u. Lo moto lesu. Namo maga batena kella lakkaitta makkeda, "Wih, mate tongenni kasi lakkaiku, beneku." Tapi yakin dan percaya, tidak mungkin namakkeda bapa'e, "Taro na passilemme kasi siba beneku." Aro? Sala cedde, nappai nagala uleng. Makkeda, engka koro wita janda dua anakna. Ih, engka paringerangi bapa'e, makkeda, "Wi, Pak, de paje namaitta matena beneta." Aga alasanna saisa bapak-bapa'e? Manu jendi, maressa lanre ko tolo massessa mannasu, de gaga nasungekki. Yang kedua, aga mantaraki waramparatta. Oto, engka otota, nantaraki loki kuburutta, tapi palingan tau keluargata mittonangiwi, tennia idi tonangiwi. Aro? Makanya, Pak, narekko engka otota, pake memenni daripada lakkai monri pati pake. Aro? Masa idi siabu mabbosi-bosi? Mappallau, sisenna maleke tau burukeng. Aro? Wih, nah, apa, taddampengekka di, Pak, apa engka to tu maderri tau, magai. Wih, iyaro alasanna nammelli oto, nasaba, wih, ko manu je lokki jokka masiji e, bosi, maressa lanre, sisenna engka otona, alla de boto napake, maressa ibissai. Aro, pake motoi, Pak. Ko misalnya makkedaki masolang, taroni ra masolang, nasaba tidak mungkin to narekko mateki, yassilemmekeki sibawa otota. Betul tidak, Bapak Ibu? Aro, makanya pake memang. Siabu tu nappa tasalai matu. Aro, subhanallah. Dan yang ketiga, aga mantaraki laoki kuburu e, iyanaritu amala'ta. Tapi ingat, iye mi ceddie amala monroki naduang. Makanya alhamdulillah Bapak Haji, tennapodo sehat-sehatki dan semuanya yang hadir sehat-sehat. Iyena amala'ta iyanaritu wedding, iyanaritu jagaiki ki lalenna kuburu e. Bahkan, Ebo, ini bisa jadi satu pertimbangan. Coba gare. Tabbu memenni, Pak, massumbang narekko engka sitinaja wedding tassumbangeng narekko takkalaki tuo. Nasaba engka to tu tau aga naseng, "Anakku pa matu sumbangekka, wih, taddampengekka maraja. Taddampengekka maraja." Coba gare tapada mappikkiri iya engkai ki lalenna masiji e bahkan saliweng. Nasaba termasuk itu magama. Nasaba tapoji mua jokkaki masiji e, tapi coba gare tarekeng-rekeng. Siagani pura tassumbangeng untuk tomatoatta maneng. Engka nagakkoi pura sumbangeng tomatoanna maddatu juta, mappulo juta, akko engka ipitte tana berre. Palingan agami maderri yengkalinga, iya tomi ko ramalangi nassumbangeng tomatoanna, iyaro lagi almarhum 50.000. Almarhumah 50.000. Aro? Aro? Makkedaki ibu, "We, bara engka kasi nanyameng-nyamengi anakku ko matena." Engka mototu pikkiranna lo massappa. Ega moto makkunrai mate lakkainna, tapi engka moto wedding nanre. Ega moto anak-anak mate maneng tu matoanna, tapi engka mo wedding nanre. Itu bertanda bahwa tennia topa tu matoe harus pakengkai ananae, nasaba engka Fuang Allah Ta'ala. Betul? Iya. Jaji aja na makkeda, harus tapaddeppungeng agagai untuk anak-anakta. Yang paling utama kamase adalah agamanya anak-anak kita. Nasaba pekkogi carana weddikki naillo doangeng anakta, narekko alena lagi de nassu haja. Betul tidak, Ibu? Sedangkan alena de naillo doangeng alena, lebbi pako tau laingnge. Aro, lebbi pa untuk tomatoanna. Makanya Bapak Ibu, tabbu memenni untuk beribadah. Narekko engka wettutta mangaji, mangaji memenni. Makanya maderrika iya makkeda, taparajangekka dampeng tomatoakku yang ke hadirna, maderrika iya makkeda, narekko engka kamase tau umuru'na ennenni pulona taung. Apalagi narekko naliwenni 60. Rata-rata kan makkokkoe narekko irita keadaangnge, paling matanreni umuru'na tauwe rata-rata ya, 80-na taung. Iyaro lagi majaranni. Aro, engka amma na makkeda, "Engka mopa neneku Ustaz naliweng aro pulona." Bettuanna rata-rata engka mua liwengi tapi de' nasiaga. Narekko engkani umurutta 50 taung, 60 na taung, ajja nawasetta macigau. Wih, doro'ni sappa mopi janda pirang. Wih, taddampengekka di, Bu, siapa tahu lakkaitta natuju. Apa engka memang hatu uruane STNK, sudah tua nakal kembali. Wih, Puang Allah Ta'ala. Taro-taroang waseng oppota. Wih, iyaro kamase, narekko engkani umurutta macoani, aga mani wedding ipegau, tamassikkiri mani, subhanallah, subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar. Iya maniro. Ajja nawaseng tuli macigau. Wih, apa engka tongo hatu, ta'udzubillah. Iye nakapang yaseng tumatoa mancaji anak-anak, anak-anak mancaji tumatoa. Iya tona tu namakkeda anre gurutta ki Sengkang. Sisalai tu antara tomatoa sibawa tomacoa. Sisalai antara tomatoa sibawa tomacoa. Iyatu biasa aga yengkalinga. Oh, iyatu yaseng, iyatu kasi tumatoatta, tumatoa kampotta. Dessa tu namakkeda tauwe, tu coa kampong. Ha, magai aga perbedaanna? Narekko to makkeda tomacoa, maderri berubah manenni gemme'na, makkafuru'ni alinrona, elofe'ni inge'na. Aro? Tapi sifa'na pada mofa anana'e. Ha, aga yaseng, alenami wedding pangajari ana'na makkeda, "Eh, Nak, tajokkana masiji e, Nak. Makessikki bali bola." Alena mo pakajili-jili, magai. Opponami mappangewang, massasa, alena turun tangan. Wih, na taisseng tu makkeda ko anana kamase sijak guru, sicaccai ele-kele, sipoji pemeng ko lohoro. Ih. Tapi narekko idi, iyanaritu yasengnge tu macoana, tidak mungkin pura sikkada-kadai ele-kele, nappa sipoji siki bali bolata ko lohoro. Betul? Tapi narekko makkedaki tu matoa kampong, maderri malolo aseddie tau, tapi subhanallah, macca iyatu mangatoro, macca mappangaja, engka-engkana acara ki masiji e, macca naira tauwe makkeda maga tu narekko to mappano, iyanaritu kato-katoang, aga je asenna ero? Kato-katoang motoga? Tamappano kato-katoang sikku, macca metto mangatoro, bahkan engka metto tu tau macca metto mappatudang aga ko engka botting, tabi ko ki idi tudang, engka to macca makroro penne, wih, makroro oring, wih, macca metto. Tapi engka metto tu tau Muhammad, namo mallafa-lafa lasuna de to naissengi, pekke carana, na tennia metto iyaro kattana lo mettomi jokka maggaya. Wih, engka toni wajunna pada engka sayap agana tu he maka malampi. Jokkani maggaya, uh, Puang Allah Ta'ala. Awe, cemen, bro. Gayana ji. Jaji, makkeda tosi ka iya waseng. Akko irita-ita iyaro tau, anu, tappae na de'na nafada wettutta anak dara. Aja, nasaba engka tongo toha tu tau taddampengekka di, Pak, siapa tau beneta natuju. Wih, engkana anak dara, mabbaju bodo, mappasa bulu mata ceddi. Allah, alena mappasa toi bulu mata, tellu lafi lalo. Mama, macilla i anak dara e. Nalecu. Allah, nakellu siseng si alena, nappa napaje. Puang Allah Ta'ala. Mabbedda si anak dara e, mabbedda toi. Nalenni kamummu, nalenni abu-abu. Pada siseng iya tu pura taggappo ki tiang listrik e. Muhammadar Rasulullah. De amma narupa ki lakkaitta kamase. Makkeda amma ni lakkaitta. Beneku mu gaji ero. Manengka je mau so-so tappa. Wih, Masya Allah. Setidaknya Bapak Ibu isseng aleta. Akko to jokka, ko to macocona. Ya minimal masiji mani kamase sekali-kali onroang. Aja tosi kamase gara-gara lino yallufai ahera e. Betul? Alhamdulillah. Dan yang terakhir. Yang terakhir, Ibu. Oh, Ibu. Tapi taparajangekka dampeng di. Narekko to mabbicara tu masalah mabbangung masiji, massidekka, engka metto tu tau liwe' sekke'na, Mbo. Kikkiri gellang paku jambatang kalebba cekkong. Hamma, engka memeng hatu tau di, Bu, 5 taunni mabbali bola, de' nengkai rasakang makkeda macenning muaga beppana. Wih, liwe' sekke'na. Inappa, Pak, engka tu tau tellung rupa yaseng sekke'. Engkalinga madeceng. Masekke'ni ki ana'na. Masekke'ni ki alena. Masekke'ni ki tauwe. Pertama, alena yolo. Maderri engka tau more-ore. Aga ipodangngi ki ana'na. Emma, weddikki je kapang jokka mapparessa, aga naseng. Napolena je puskesmas. Jokka siki klinik, mapparatteki aga. Wih, aja'na, apa masoli waja koro. Ala, untuk kesehatanna moto, desi namelo makkamaja tuli lo gratis. Wih, na aga je makkokkoe lo gratis. Ih, kamase, Bo. Oh, Bo. Jokkaki lagi kamase Makassar, loki teme, de' gaga WC gratis. Iwaja pa dua. Aro. Jaji, aja'na, akko kesehatan aja tamasekke. Tapi engka metto tu tau namolo mapparessa nassekke ketto alena, magani kira-kira ko tau laingnge. Iteppusi masiji e, desi nengka alena iteppu. Nasaba aga naseng, tuli massumbang-massumbang. Iya, karfe ki masiji de' moto nengka tassel. Mesa panitia moto male. Wih, makkeda tosi ka iya waseng. Akko purani massumbang, aja natapikkiriki iya tu. Makkeda napake muaga panitia iyarega na de', napake toiga massanra galung iyarega na de'. Akko napake panitiae, alhamdulillah untuk masih. Tapi narekko napake massanra galung, alena moto tu madosa. Betul? Iya. Subhanallah. Makanya segala sesuatu diserahkan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aja na tapikir, intinya adalah ikhlas. Tapi yang terakhir, engka metto tu tau, namo anakna nasekke ketto. Wih, engka maderri kasi anak-anak aga naseng. Mama, oppo. Mama, ula-ula. Aga naseng. Mesa engka anak mengkalingai. Makkedai naseng. Anana aga ye, ele-kele bisikoi, matu gola-gola, matu garoppo siro. We, Puang Allah Ta'ala, Bo, engkalinga ka madeceng na. Akko de' metto gaga kasi wedding talengngi anakta, aja mo tamacai. Tacalowoi. Coba gare takkalarafangeng aleta ri wettutta beccu. Magai kira-kira pappineddita, Bapak Ibu? Narekko engka mua taita dui'na tomatoatta, tapi nassekkekekki. Magai kira-kira pappineddita? Aro? Sukkuruki, Bapak Ibu, engka mua idi anakta. Wedding millau pangelli garoppo, maga manekesi tau e saisa, melo to engka anakna tapi de' gaga. Ingat, Bapak Ibu, engka tu nengka seddi wettu, Mbo. Melo mopi mitai anakta tapi de'ni gaga ki libo'na tanae. Sukkuru mokki narekko engka mopi anakta ki bolata. Baja sangadie, Bapak Ibu, melo mopi mitai manre garoppo anakta tapi wedding jaji nasalaini. Jokka toni kasi nasappareng alena. Lo taga maneng agagae. Masa kasi pangelli garoppo bawa de' talengngi. Tapi narekko de' metto pale gaga tacalowo, Bapak Ibu, makkeda sabbaraki dina. Engka matu seddi wettu nawellingekki. Aro? Subhanallah. Messaba mua tu kasi ananae, Bapak Ibu. Bahkan yang paling penting yang ingin saya sampaikan, Bapak Ibu, narekko engka dua tellu anakta, aja lalo na engka passilengengi anakna. Nasaba kadangkala engka kasi anak-anak ipassilengeng tongeng akki tomatoanna. Bahkan kadangkala engka anak-anak kasi terri tengnga benni. Aga napuada, "Ma, maga je kasi kakaku mi tuli ijokkai. Namotu kasi de' gaga wedding uponcingekki, taselle-selle mokka. Ingat Bapak Ibu, belum tentu engka anakta maladde tapoji, alena sanreki narekko engkani melo mate. Bisa jadi Bapak Ibu, engka kasi anakta tangga madongo, taita makasi-asi, tapi alena parakaiki ri wettutta malasa. Tidak menjamin Bapak Ibu engka anakta maladde tapoji nappa alena to tulukki. Ingat, tekankan dalam hati, semua anak-anak itu adalah anugerah dari Allah. De' irissengi Bapak Ibu, makkeda anak tegae renrekke tamaki surugana Puang Allah Ta'ala. Bahkan kadangkala Bapak Ibu, biasa mua tu yengkalinga kapang makkeda, "Wi kasi ko wita anakku riolo de' gaga naisseng." Tapi alhamdulillah makkukkoe kasi. Masya Allah. Bahkan Ibu, engka pura wengkalinga, aga naseng iyaro seddi laputtu matoe kasi anakku. Maraja tongenni, padahal kasi wettunna beccu samanna kasi dalle ko tuoi, tapi subhanallah mancaji hafiz ni makkokkoe pakkapala akorang. Aro? Jaji makanya dari itu Bapak Ibu, mulai hari ini sayangi semua anak-anak kita tanpa membeda-bedakan. Ajja mua Bapak Ibu, makkeda engka agagatta melo tabage, tapannessanga makkeda iyemi tapoji melo taleng, karena yakin dan percaya, insya Allah setiap anak-anak memiliki kelebihan masing-masing. Dan yang paling terakhir, marilah kita berikan kesadaran kepada diri kita masing-masing, karena tidak ada manusia yang sempurna. Mudah-mudahan Bapak Ibu dengan niat ingin memperbaiki diri kita, wedding ammani yaccinrolai Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, natapada maddeppungeng baja sangadie akkilaleng suruga pammasena. Amin, amin, ya rabbal alamin. Doa? Atau ada yang doa? Oke. Demikian yang sempat saya sampaikan, lebih dan kurangnya mohon dimaafkan. Buah mangga, buah kedondong. Buah alfokat, buah sirsak. Buah langsat, buah rambutan. Itulah nama-nama buah-buahan. Mohon maaf apabila ada kata-kata saya yang kasar, karena saya memang adalah makhluk yang kasar dan bukan makhluk halus. Wabillahi taufiq wassa'adah. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.